Хаттар ду: дуӀаул истифтахь дешар суннат дуй докъа ламазехь? Вай кхетар долчу агӀор аьлча, ваджжахӀту, и санна долу доӀанаш ламаз дӀадихкича доьшуш долу, уьш дешар суннат дуй докъа ламазехь? Ӏеламнехан барт хилла, дуӀаул истифтахь чӀагӀдина суннат ду аьлла, хӀора шен сужуд, рукуӀ долуш ламазехь. Суннат хилла, фарз хилла иза, Ӏийд ламаз хилла иза, догӀа доьхуш хилла иза, малх бутт лаца ламаз хилла иза. Шен рукуӀ, сужуд долуш ламазехь и деша деза, ца деза аьлча, Ӏеламнах цигахь шина декъе бу. ВаджжахӀту деша деза, ца деза аьлча, цигахь Ӏеламнах шина декъе бу. Цхьаболчара аьлла, ваджжахӀту и санна доӀанаш дешар докъа ламазехь, иза суннат ду, хӀунда аьлча и ламаз кхидолу ламаз санна и ламаз долу дела. Иза Хьанафи мазхӀабехь болчара аьлла ду. ШолгӀа декъехь болчара, докъа ламазехь ваджжахӀту доьшур дац аьлла, и суннат дац аьлла. Иза ШафиӀи, Малики, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь болчеран ойла ю. ХӀара гӀоле дерг, тоьлуш дерг ду, хӀунда аьлча Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ваджжахӀту ца дешна дела докъа ламазехь. Мунзарс аьлла, шена Пайхамарера хьадаьхкина долу хьадисашкахь докъа ламазехь цо ваджжахӀту и санна доӀанаш деш аьлла, цкъа а гайна дац аьлла. Я Пайхамаран асхьабашкара, я табиӀинашкара хьадеана ца гина шена. ШолгӀа. Докъа ламаз дайдарна тӀедоьхна ма ду. Цундела дуӀаул истифтахь Ӏадитар цигахь гӀоле ду. ХӀунда цигахь рукуӀ, сужуд ма дац докъа ламазехь. Цигахь имамо Фатихьат доьшур ду, дуӀаул истифтахь доьшур дац. ГӀоле долчун тӀедоьхча, Пайхамарера суннате хьадеачун тӀедоьхча. Ибну База аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна, дуӀаул истифтахь деш докъа ламазехь хӀума дац, Ӏаддитарх хӀума дац. Амма гӀоле дерг ца дешар ду, Пайхамаран дош дӀаэцна. ХӀунда аьлча Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъа дӀадолорехь сихо е аьлла. «АсриӀу бил-жаназа», аьлла-кх Пайхамара, дакъа дӀадолорехь сихо е аьлла. Ӏусаймина аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна, докъа ламазехь ваджжахӀту, дуӀаул истифтахь дешар суннат дац аьлла, хӀунда аьлча докъа ламаз дайдарна тӀедоьхна долу дела. Къаьсттина цо дуӀаул истифтахь деш докъа ламазехь, и Фатихьат деша кхоьру ма вац, имамна тӀаьхьа кхоьру ма вац, гӀоле дерг и ца дешар ду, дуӀаул истифтахь.